イエーイ。うまい。はい、コーヒー。ありがとうございます。匂いいいね、これ。あー、うまい。でもあれ、半パン半袖で十分だね。やっぱ野生児じゃけな。で小学校の時半袖半パンで過ごす頃じゃん。健康有料に。
Know you've been a good friend, and that's in the thick and thin.